Mae diwrnod Glyndŵr yn disgyn ar yr 15 o Fedi bob blwyddyn, ond sgwennis i'r gerdd hon yn ystod y flwyddyn 2020 yng nghanol y cyfnod clo, pan o'n i'n mynd am dro gyda'r dydd ac yn difyru'r gyda nosa yn aml iawn trwy wneud tân yng nghefn y tŷ yn yr ardd. Tân Glyndŵr. Doedd heno, erbyn meddwl, ddim yn ddrwg. Cynuta nes i, hyd y lôn a'r ffos cyn gwylio'r pricia tamp yn magu mwg a chwalau fel telynau myd i'r nos. O'r diwedd, chwythais nhw yn gymanfa dan, rhyddhawyd heilwen hen o ddol y pren. Ac wrth gynhesu'n nghorff a'r fflamau'n gan cymunais a'r gorffennol yn fy mhen. O gwmpas tân fel hwn, mewn oes o'r blaen, datganai'r fflamau, awdl newid byd. Synhwyrodd ein cyndadau ffor ymlaen, a gwelaf mai yr un yw'r daith o hyd. Mae fori yes, sy'n dal i'n haros ni yn chwthu tân Glyndŵr i'n nghalon ni.